Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk cerita mission kita pada Sabat ini ialah hadiah kehidupan mengenai Adrian yang berusia 15 tahun di negara Meksiko. Guru sekolah Sabat ada pengumuman besar untuk disampaikan kepada kelas kanak-kanak di Montemorelos, Meksiko. Saya mengetahui seorang budak lelaki yang tidak sehat, kata guru itu. Mari kita pergi ke rumahnya petang ini untuk berdoa dengannya dan memberinya hadiah. Kanak-kanak itu menaiki 2 buah kereta ke sebuah rumah kecil. Rumah ini hanya terdiri daripada 1 bilik dengan 2 katil. Kanak-kanak itu mendapati Adrian yang berusia 15 tahun sedang duduk di 1 katil. Tongkatnya bersandar di dinding. Ayah Adrian dan adiknya yang berusia 7 tahun tidur di atas katil yang lain. Bilik ini juga mempunyai dapur 2 pembakar dan peti sejuk kecil. Semua 15 orang kanak-kanak itu berkerumun ke dalam bilik dan berdiri mengelilingi katil Adrian. Ellie yang berusia 12 tahun membuka Alkitabnya dan membaca Mazmur 23. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ellie membaca. Adrian tidak berminat untuk mendengar Alkitab. Dia menderita sklerosis berganda dan walaupun baru berusia 15 tahun, dia sudah menderita serangan jantung beberapa kali. Dia risau akan kesehatannya, tetapi kata-kata Mazmur menarik perhatiannya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah bayang-bayang kematian, aku tidak takut bahaya kerana Engkau besertaku. Ellie membaca. Hasrat terpancar di hati Adrian untuk mengetahui lebih banyak mengenai Tuhan. Anak-anak itu menyanyikan lagu tentang Tuhan dan guru mendoakan Adrian. Terima kasih Tuhan, kami dapat bertemu dengan Adrian, katanya. Tolong berkatilah Adrian, keluarganya dan hidupnya. Guru menawarkan untuk membawa Adrian ke gereja setiap hari Sabat. Itu ide yang bagus. Budak itu berseru. Saya sangat suka itu. Semua kanak-kanak itu kemudian menaiki kedua-dua kereta itu semula dan kembali ke gereja. Mereka diam dalam perjalanan. Masing-masing memikirkan betapa beruntungnya mereka mempunyai rumah dan kesehatan yang baik. Mereka merasa malu kerana mengadu kepada ibu bapa mereka tentang perkara-perkara kecil, misalnya tidak mempunyai tali pengikat rambut atau kereta mainan. Sabat berikutnya, guru menjemput Adrian dan membawanya ke gereja. Anak lelaki itu segera merasa seperti di rumah. Orang-orang menyambutnya dengan mesra dan dia suka mendengar cerita Alkitab. Ketika minggu-minggu berlalu, dia belajar lebih banyak tentang Tuhan dan sangat menyukai kisah Ayub yang menderita tetapi tidak pernah berhenti mempercayai Tuhan. Dia mahu menjadi seperti Ayub. Adrian menghadiri gereja selama 3 bulan. Kadang-kadang kelas sekolah Sabat kanak-kanak datang menziarahinya di rumah. Suatu hari, ayah Adrian menghubungi guru. Saya mempunyai berita besar, kata ayah. tetapi bukan saya yang harus memberitahu kamu apa berita itu. Tunggu sekejap. Dia menyerahkan telepon bimbitnya kepada Adrian. Saya telah memikirkan sesuatu, kata Adrian. Saya mau dibaptiskan. Apa pendapat kamu? Ini adalah berita baik. Kata guru itu. Ini adalah pilihan terbaik yang kamu lakukan. Dia berjanji akan mengaturkan pembaptisan. Adrian menyerahkan semula telepon itu kepada ayahnya. Anak saya lebih bersemangat daripada saya. Kata ayah terharu. Saya tidak pernah dapat membuat keputusan untuk dibaptiskan. Anak-anak di kelas sekolah Sabat sangat gembira ketika mereka mendengar bahwa Adrian ingin menyerahkan hatinya kepada Yesus. Setelah mengikuti pelajaran Alkitab, Adrian dibaptiskan, sementara anak-anak dari kelas sekolah Sabat menonton dengan sangat gembira. Mereka membuat video pembaptisan itu untuk diberikan sebagai hadiah kepada Adrian. Adrian adalah Adventis pertama dan satu-satunya dalam keluarganya.
Dia berdoa agar ayah yang menggilap kasut sebagai mata pencarian akan dibaptiskan suatu hari nanti. Yo me bauticé porque yo me siento vivo con Cristo y es la mejor Saya decisión membuat que he tomado en mi keputusan vida. yang tepat untuk dibaptiskan Y agradezco karena saya por- merasa por seperti esta saya oportunidad. benar-benar hidup ketika bersama Tuhan. Kata Adrian. Anak-anak di kelas sekolah sahabat itu adalah missionaries yang sebenar karena mengongsikan Yesus dengan Adrian. Dan sekarang Adrian adalah missionaries yang sebenar karena berdoa agar ayahnya menerima Yesus. Persembahan sahabat ke-13 kuartal ini akan membantu membuka pusat latihan missionaries di University Montemorelos tidak jauh dari rumah Adrian di Montemorelos, Meksiko. Terima kasih atas persembahan sahabat ke-13 Anda yang murah hati untuk membantu pelajar berlatih untuk menjadi missionaries di University Montemorelos dan 12 university dan college yang lain di divisi Amerika Tengah. Sekian cerita Mission Kita pada sahabat ini. Tuhan memberkati.